Huyo mundu ndapanga video ya mmene tingaonere amene akuona ma WhatsApp messages athu kaya ma VN kaya ndi chani nde ena mukumadabwa kuti mukapitako ikumalemba chonchi zomwe zimasiyana ndi kwina kuti ikumalemba kuti 04 devices linked nde izizi chimene chikutanthauza chakuti account yanuyo ili bwinobwino foyo kuti kukakhala kuti kaya kuli 1 or 4 sonza kuti amakhala kuti munthu mmodzi akugwiritsa ntchito account yanuyo. Ma devices amene timapanga link kumene kuchako amene akuti asaduse 4 for yake mabweresa kuti mwina 04 kapena mwina achina 104 sonza kuti agwiritsa ntchito munthu mmodzi. 0 ndi kuti kulibe kwa aliyense ndi kuti account yanuyo ili bwinobwino. Izozo to cholinga chawo chozipangira izozo chinecho kuti muzitha kugwiritsa ntchito WhatsApp kanuyo kumafoni angapo kaya mafoni angapo kaya muziuza pa computer komano ina njira yomwe kugwiritsa ntchito mulakwika kuti mwina ziona messages awina komano sikuti iwo anapangira zimene zizi kuti tizoona messages awina anapangira kuti account yathuyo tizitha kuipanga link mafoni angapo ndi cholinga chokuti mwina foni ina yazima kumaona ku foni ina kapena foni yazima kumayuzana computer nde zimene nakonza ndi zimene nde tintulanenso ku video yotsatira.